Na gauna oqo na vuravura sa fail, collapse. Au sa kaya tiko vei ira mai Suva, ke o na raica na ivalu sa lako tiko qo ka Isireli. Qo na ivalu qo ke o raica na kena tiki ni Vola Tabu tiko na Sakaraia. Wase 12. Sa vola tiko kina o Sakaraia na ivalu qoka. Ni na vakamatabokotaki ira na meca ko era vakavolivoliti Isireli. Era na gunuva na bilo ni veivakararawataki. Ko cakava wavoki tiko vei ira na Hezbollah, Hamas. Kila na siga rua sa oti. Ko na missile ratou vakayagataka mai Iraki, Irani, me namuraka mai Isireli, qai sogo o Isireli. 100 vakacaca na jet fighter ni Isireli. Ratou vuka Irani ya. Sega vakadua ni detect-taka rawa vakadua na nodratou misini mai Irani. Ni lako tu yani na waqavuka e 100 vakacaca. Ratou vakalutu bomutaka kece na nodratou keba kece ni i Tehran sara ga ko na headquarter, na koro turaga. Raborabotaka o ratou na veikeba kece ni mataivalu kea, ratou vuka lesu bula tale mai na 100 vakacaca. Baleta na cava? Sa tukuna tiko na Kalou vei Sakaraia ni na yaco na gauna ra na yavavala mai na vakavolivoliti koya, na Kalou ena qai vakamatabokotaki ira. Kila, lai vakamatea sara o koya na nodra boso na Hezbollah, loma ni koro sara mai, loma ni mai Irani. Lako tu ga na nodratou president mai Irani, nona helicopter, sega ni kila o koya ni dua na Mossad ni biuta dua na misini loma ya me lai kacabote kina. Baleta ra vakamatabokotaki tu ni sa to tiko na Kalou vata kei ira na nona tamata na Isireli. A yaco tiko na ivalu ya, rogoca na ivalu ya, na itekitekivu ni valu mai Amekitoni. Me kakua ni vakawelewele me ra raica na ka sa toso tiko ena vuravura. Na ivalu ya, na iotioti ni valu ena vuravura, na ivalu mai Amekitoni. Ni na to kece na vuravura, ena to duadua ga o Isireli. Qai raica na bose, na veimatabose, na ka ni ceasefire ra vakacakava tiko na vuravura. Isireli sa namuraka tu na ka e via namuraka. Sega vata ni kauwai. A qai toso cake ga na nona veivakamatei, na nona ravuravu. A tarai Irani qoka. Tukuna o koya, qoka e dua na matanitu. Tu vei keitou na power me keitou na cakava lesu na ka era via cakava mai vei keitou. Keitou sa vakarau sara tu vavinaka. Vosa tiko na nodratou chief of staff. Qoka na sign ni nona sa voleka ni lesu o Jisu. Na iotioti ni valu ya, na ivalu mai Amekitoni. O koki kei me koki ya o Rusia kei China. Ko rau na cicivaka na ivalu qo. O Rusia sa on tiko mai qoka, namuraki Ukraine tiko. So sa ra to yani vata kei Ukraine, a toso cake mai qoka. O China ena lai wili kea. China sa tiko, tiko mai Korea, ko sa vakacibi valu wavoki tu ena bara se na wai mai Thailand, mai Taiwan. A lako wavoki tu kea na nona ka ni valu me vakaraitaki koya. Koya tale ga sa vinakata me join mai. Na join kece mai. Gauna oqo sa sega ni gauna ni vakararai se vakatataro. Sa gauna ni vakadeitaki keda ena nona loma ni bai na Kalou. Ena kamikamica, kevaka e tiko vata kei keda na power.